Bu özelliği biliyor muydunuz? Çamaşır makinemizde zaman erteleme programı var. Artık çoğu çamaşır makinesinde bu program bulunuyor. Ama çoğumuz bunu nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Çamaşırları makineye yükledikten sonra programını seçiyorum. Sonra zaman erteleme tuşuna basıyorum ve makinenin kaç saat sonra çalışmasını istiyorsam o saati erteliyorum. Benim makinemde bu süre 19 saate kadar çıkıyor. Mesela ben 7 saatlik erteleme programını seçtim. Başlat tuşuna basıyorum ve makine seçtiğim saat geldiğinde otomatik olarak çalışacak. Eğer programı iptal etmek isterseniz de zaman erteleme tuşunu sıfıra başlangıcına getirerek programı kapatıp iptal edebilirsiniz. Bu bilgiyi faydalı bulduysanız kaydetmeyi unutmayın.